Пүтүрү киренің тілі зұхустыры регионың экономика зұнпалерға шәрер. Хакасия мақтын ырғасылтығы бар. 2014 жылды пүдірік тоқыстары 13 миллиард 339 миллион салқовайға толдырылғанар. 260 мүн квадратный метр шүрт тұзолынысқа керілген. Халғын же шебіргі 5 жыл арызында пулмандық бастағы пөзік таныр. Өзіз 100% 9%-ке. Пүтір салған чүрт сенінің Хакасия Сибирді бастағы орынды. Ипотека кредитін алған чон санына өдөк алнынды. 3115 кезе 4 миллиард 517 миллион салковыға кредит беріл барған. 2014 жыл тоғызыл шытқанда процент сені 12-дан 15 кешетірі үс бары бысқан. Аны Султанда ипотека кірір шон саны пілтірті қызырылы қалған. Бүл, январь, февраль айларды 300 шебіргі бір кезе кредит алған. Бұлтыр бұқтысты 415 кезе. Программада аралышы тханчонға шүрт базына 10%, ортымақты 180-200 шебіргі мон салковай айландырылшы. Үсшіл арызында пөтелігілерге 32 миллион салковай құрадылған. 2015 жылның бюджетінде 15 миллион көріл барған. Бүдіргішілерге пен ойлы немес, Хакасиядағы банктар кредит процентін үскірі бісканар, аның сені шебіргі азыры. Квартиралар пұлтырғы паларының да садыл бенчалар. Бүдіргі керек немен олар базы 30%-ке үс барған. Ағбынды пұс шерлер қалбыды да. Республиканың бүдіргішін дізі 2012 жылда 12 гектар шер алсылған ағбын пілтірі айманды. Село Тепличный. Там село Зеленое и поселок Усибакан, да. Планируем. Пистин Паранда жилой район Новобросово. Вот уже, наверное, весь сил, тот сил уже где Турчая, предельно Медпизель. Вот там пистин задача пистин районам и правительство Республики Хакасия пустил до постига того наганда. Первая проблема пистин полара, наверное, электроснабжение. Вот там пис кошебес ходи, пу проблема не решить. Республика пүдүрү киренде шахсы шетиглерге шетчи. Амды улам күстөнөргө керек, амдык бүгүн тургузулуп барган. Пүдүрүк министри Прайзен шөптүк тогонорго хыгырган.